Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Ande, Bandaro. Dah siap-siap, Saudara? Iyolah. Sadang nak ubek nah. Ya, urang ubek. Oh, baitu. Gadang, gadang kaba kamari mah, Bandaro. Anu. Lah panek di majelis parangai bini den ko. Ha. Pitihnyo banyak. Ya. Iko sagalo macam, tapi den tak pernah nyo pacik, pacik lah. Makan minum. Ambo mancian. Iyo. Oh, jo itu ndak jo iko dah. Ho, ho. Ah, tu ah, ulang dek. Ah, nan bini den ko, Bandaro. Ah, bini. Bandaro tolong dek. Ah. Baa caro e supayo pitihnyo kalua itu. Oh, itu. Jadi den pura-pura barubek ka gua Bandaro. Oh, itu. Ya, kunci icak mah. Ah, icak-icak. Ah, kok nyampang jo kamari. Ah. Apo iyo lah kuana lah kanai jo den tu. Oh, itu. Ah, umbuk samo dia tu. Oh, mandi icak, eh. Ah, icak-icak. Dia baa supayo pitih kalua. Ah, dia, dia. Jadi beko lah siap, beko lah banyak. Wak bagi pitih lah. Bagi duo? Wak bagi duo pitih. Jadi kalau pitih tu banyak. Banyak. Umpamo e kecek Bandaro, icak-icak patuah. Yo. Icak-icak namo sajo nyo dulu. Yo. Di ma nyo gatie nan ka gadang. Ah. Ah, itu rencana. Ah, iyo. Nyo ka kamari rencananyo tu mah. Oh, kamari ya? Nyo ka kamari ya, tu mako den dulu, Bandaro. Ah, itu ah. Iyo. Itu mako den dulu. Ah, jadi kecekan beko, jan anu lo kapecahan lagu lah kok, lah laki tu lah bano dah den. Ah, iyo. Lah den nak, lah den nak. Tanang lah, dah tahu tu dia. Tiok malam den mangarajoinyo. Tiok. Apo kau perintahan, batanak, batanak tu mah. Oh, manyambah, manyambah tu. Manyambah tu. Oh, cuci sarawa tu, cuci, cuci. Ah, iyo. Ah, kan lah jaleh tu ah. Iyo. Minta partamo ko suta, agak sinyo agak tigo kali kamari. Oh, ini lah. Itu sinyo dulu ah. Iyo. Ah, itulah. Tahan. Kan mantap. Oh, manti, manti, manti. Manti mana? Pitih banyak. Inyo pai bajalan ka masa, ka tama akun, kalau namo-namo, akun-akun ndak jaleh lah, pitih banyak. Tapi ndak pernah dapek dek tu. Pandai-pandai Bandaro tu lah mumbuknyo. Nyo jo ka pai ka dukun jo keceknyo tu mah. Ado salamo ko nyo kareh jo nyo. Iyo. Jan kan kanyo perintah malapuak e mo deh. Iyo, iyo, iyo. Kadang labong katapang tu dilanjang di kaki kan. Nyo ka pai kamari jo tu mah. Jan mah paralu na banyak-banyak apo mo ya. Ah, bo itu, bo itu ah, ya. Ah, minta sadikit. Ah, iya, iya. Lah, dah lah. Itu saja, pandai-pandai saja lah. Ah, oke. Bilo yo cari pitih lah. Iyo, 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 iyo. Oke, Naro. Iyo, iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Urang ka urang se nyo kaluan kodam nyo. Nah, awak indak jo kalua-kalua. Mini ke mini, kosong. Tapi apo ah, bungo awak, mawar awak, berlian awak, kotak takarun awak. Ah, ndak kalua-kalua kodam ko. Caro manceknyo ko. Malintang kalua kodam eh. Malintang kodamnyo kudo Afrika. Patuik lah nan ka berang, nan ka marabo. Ado pernah basimanih. Kudo Afrika kodam eh. Ko indak bisa dibiarin tu. Harus den cari. Baa kodam den bisa tinggi pado Malintang tu. Bianyo lunak lo mode urang-urang lain tu ah. Kodam. Weh, kaluan lo kodam buah. Abih sado alahnyo ah. Pas tu lo mancari hadiah nan lain ko ah. Kodam Mimi Gemini kosong. Mimi Gemini nol. Apo karajo kau ko? Oi, apo karajo kau ko? Cek kodam ka cek kodam, sajak kapatang, pagi kapatang lai, sanjo kapatang lai. Cek kodam ka cek kodam se. Apo untuang dek kau cek kodam, cek kodam tu? Oi, iyo mah, kodamnyo kudo Afrika, nan rabo. Kodam kudo Afrika, tau dah nak? Kudo Afrika, nan rabo-rabo jo. Ambo harus maisi kodam ambo lo, bia kodam ambo tu tinggi pado uda. Tau uda, kodam ko ah. Kodam tu mambuek awak ko bacakak, tau uda bacakak. Jadi kodam uda ko dituka lah jo kodam lembu, gai, nan lembut, kodam ayam Bangkok, gai, nan bangkok. Jadi uda ko ah, kodam Malintang, kudo Afrika. Tuka kodam tu jo lembu. Ndak tantu namo kodam-kodam tu doh. Agak lembut saketek-ketek, tatuka sorang kodam tu, Bang. Ambo bilang ka kau tu, ndak masalah kodam doh. Masalah parangai kau tu ndak salasai. Koyak kamari, koyak itu. Ha, mancini kodam lo lai. Beko koncek lo lai. Kodam ko Da, nan mangikuti awak Da. Bisa tahu, kok jin gai, kok jin Islam gai, kok nan rancak gai, kok putri bungsu gai, gitu ah. Caliak tu Da, dek gara-gara kodam ko Da. Tantu dek ambo tu. Barubah nasib urang Da, barubah. Banyak pitih eh. Barubah nasib, barubah ka urang tu Da. Gilo nyo Da. Ka masuak ka rumah. Kodam ko Da, nan mangikuti Uda. Kalau Uda berang-berang mode iko, pantasan kodam Uda kudo Afrika. Cubo Da agak lembut saketek, bisa kodam Uda tu barubah. Jo apo Da, ah, namo nan agak lembut kok buruang elang gai, ah, malalayang. Kalau rancak parangai kau, kalau kokoh kau, ah, kau ndak kena, ambo ndak ka berang-berang tu lai. Iko kau parangai kau tu takah kira kacak. Ambo indak picayo ka kodam-kodam ko doh. Ni kau, kini baitu sajolah kau. Kalau takah iko karajo kau lah tamasuak syirik kau ko mah. Ha, kini kau kalau indak namuah dikecekan, kalau indak namuah dipelokan, aku ati kau sajolah. Kini ambo ka pai lai ngah. Elok kau tu, aku ati kau rumah kau lai. Step pai, step pai. Ah, berang pai, berang pai. Salah se ambo taruih Uda. Ambo mangecek kodam ko, kok lai barubah jadi elok. Ko indak. Berang ka berang, berang ka berang. He, ambo caliak cek kodam ko baliak ah. Beko ambo cari nan bisa manuka kodam ambo, jo bisa manuka kodam Malintang ko. Berang ka berang, berang ka berang jo. Pernah elok ka den mah. Bamanih lah saketek, "Iyo, Diak." Ko ndak, baru-baru dulu liau lai, sabalum pulang ka rumah. Elok-elok ka awak. Den ka pai mancari, bisa marubah kodam den. Eh, Dipik, eh. Gulo ma kalau tak gulo? Gulo. Oi, laki, tu gulo tu ma laki di kotak tu, tu gulo tu ma, di ma tu gulo ma laki. Kotak ah. Tu kotak tu inyo tu ma, gulo tu ma. Ko gulo kah? Ko gulo kah? Ma isi ha. Ha, gulo kah? Boleh doh. Ndak babalik. Dia pandai-pandai se lah laki, dia ka pai ko mah. Ko garam ah. Pandai-pandai tu apo nan dibuek kopi? Ndak itu doh, buek se lah kopi pakai garam se lah, paniang dia. Kopi pakai garam? Kau ka pai ka ma? Ka pai ka ma? Aden jaleh ka, ndak tu ah. Iyo, Besti. Berarti kok. Iyo, tunggulah dulu. Dia sadang babadak. Ah, iyo. Pasti tu mah. Eh, alah, iyo, iyo. Den on time tu. Gulo ah, gulo, gulo. Tunggu dulu, den salasaian laki den tu. Pokoknyo den tibo lah. Lameh-lameh yo, lameh-lameh yo. Aden ka pai ko mah. Ah, dek laki le, apo dek laki le? Ma gulo, ma gulo, ma gulo. Iko ko kotak gulo ko ma laki. Yo. Kotak gulo. Kotak se ado gulo, ma. Iyo nak ado. Eh, alah, yo. Atau pandai-pandai se lah laki, den ka pai ko ma, den ka pai laki. Pandai kopi paik tu, buek. Iyo, kok diagiah garam ko bagai. Ah, kok diagiah ko desaku ko diagiah. Sembarang pandai-pandai lah, den ka pai. Ko piriang ko beko, Bang. Bini pulang lah. Tolong dibasuah, latakan ka tampek e lah. Lah, lai jaleh dek laki. Den mancuci. Tu iyo, sia lo lai. Anak pai kuliah tu, tu laki nan mangarajo tu sia, aden ka pai tapi ya. Lai tarang ma laki, lai tarang. Lai tarang ma. Beko, beko cuci, beko. Itu juo beko lah, ko contoh dari pagi ni suruah. Dari pagi bini. Ko banga? Ndak tu ah, yo pakak talingo laki den ko ah. Entah, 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 pakak kini. Dari Kan lah tampai tu, abang beli biasa. Laki, dari pagi ni kecekan mah, Bang. Kain di dakang tu lah kariang, tolong dibangkik. Ah, dilipek kok dapek lah. Lah, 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 lah. Baik, baik. Lai, lai dikarajoan beko tu. Ko karajoan, karajoan, karajoan. Tanggung jawab saketek laki. Ko karajoan, karajoan ko. Den nak ka alun-alun tantu lo pulang malam ko lai ko doh ah. Baik, baik, baik. Awas kalau ndak dikarajoan. Oi laki, lai ngaran tinggan, nah itu tinggan. Kuah, kuah, kuah. Dari pagi ini mangecek lai. Oi, lai, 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 laki. Hah? Ambiak kain tu sakali lipek, kok dapek gosok sakali laki. Oi laki. Hei. Oh, ini karajoan lo dek laki den ko. Rancak lo kodam den ko nak. Dak sio-sio lo den ka dukun ko doh. Iyolah, ko kapalo bakubang tanduak makan namo tu. Kau parintah lah den tanang lah. Nan jaleh dek den pitih kau tu kalua. Pai, paiyolah ka dukun tu, kau sia laki. Cadiak laki tu kau pado kau ko mah. Dima pitih kau nan ka kalua, bialah kapalo den bakubang, asa lai tanduak makan. Bagati. Ka iko lo nan ka den karajoan. Iko lah, iyo nyo piang-piang pulang den karajoan. Ka iko lo ka den anuan ko doh. Laki! Alai. Eh, takana lo dek ini laki, eh. Kan gulo abih, mah. Nah. Oh, gulo abih, apo abih? Eh, iko lo. Beko laki tolong balian, kan bali gulo. Bali sakali apo beko di? Bali iko sakali, oh, bawang saparampek, lah minyak sakilo, lah lado satangah kilo. Ah, pokok e, oh, ado agiah tarasi duo, ini ka maambiak basamba beko. Kok pulang ini beko mah laki. Aku kok sempat ini masak lah. Lai ngaran, lai ngaran. Dibali sado. Ah, kalau malu laki mambali ka lapau beko mah. Lai tahu kau, kau pitih bara ko? Rusak kacamato tu. Eh, lai cukuik. Ah, pandai-pandai abang se lah. Pokoknyo bini ndak mau tahu, pokoknyo tabaok sado lah. Ini takaja laki ah, tolonglah saketek ah. Eh, rami. Laki ini. Iyo. Manga nan mambaok tas model iko ko? Itulah, nyo suruah ka bali lado, ka bali minyak. Lah sudah malipek kain tadi. Ah, kopi tak nyo buekan lah. Tu baa lah yo, tapaso apo yo? Ah, pitih ko nyo lagi yo. Ni, ah, tu tapaso pitih awak. Seronyo jadi laki ini lai. Laki ambo. Dek. Itu baa lah. Oh. Ako tas, bali lado, bali minyak cukuik-cukuik. Mancuci kain yo lo? Mancuci tadi ko. Malipek kain? Ah, nyo pai marenten. Manelpon kawan e tadi. Nyo bagian pitih ko pakai kacomato. Lai tampak pitih bara. Pokok pandai-pandai se lah. Tu baa lai. Tu bini awak mah. Iyo. Kalau ndak ka dianu iko tu baa lai. Eh, sanang bana jadi laki ko muriko, muriko malintang ambo cucian sado alah ko mah. Mancang lamo dah ndak? Ndak amuah, jan ka mancuci lai. Malipek kain salimuik jago lalok se. Awak tu. Ko berang tu? Awak. Ko takaja berang tu, ko pulang tu, ko sudah lo anu ni ka sado ni, ko berang, kanai berang tu, ko. Ko antang anu ko pulang tu, ah. Deh. Lah, ko pai balanjo, ah. Iyo, iyo, iyo. Lah, Mei. Iyo. Eh, kok mudi, kok dapek laki, eh? Kok ado bisa sapatuah ko bana ka bini? Oh, den tanyo ka ini ko, cek. Baa dek bisa lakinyo patuah? Ma ko lah pai barumpik. Tadi awak nyo telepon, nyo sudah takaja. Ah, ko ditelepon tak lo aktif HP dah. Jadi, yo model iko samak utak den dek besti ko. Ko ari lah jam bara ko. Di, tak aktif HP doh, ha. Di, Yeni. Eh? Deh. Ini mah. Yeni. Ah. Yeni Yutong. Oh iyolah, dari dulu den iko. Ah, leko ha. Baa caro, eh, laki awak tu patuah model tu. Pai balanjo, basobok den tadi. Ya. Laki Yeni tu basarobok pai balanjo, manyinciang-nyinciang tas. Sudah mancuci je, malipek kain, ko suruah balanjo bali bareh deh ha. Baa lai, awak yo sayang. Dek itu kan ndak pernah den rasokan dari Malintang Yeni tu bana tu ah. Eh, lai tahu dek Mimi. Apo? Baru maisi kodam. Ka dukun. Maisi kodam? Ye, maisi kodam. Itu bana nan ka den pikian Yeni. Lah tiok malam mancari kodam, lah sampai dak lalok, sampai berang Malintang. Kodam, kodam, ado kau. Ah, baa caro maisi kodam tu? Laki den jo laki Mimi tu, ah, nan sabana sabaleh duo baleh nyo. Iyo. Kodam kini ko lai. Alah, alah, alah panuah den. Ingin lo den gak senggang den pai malala ko kama-kama. Ko laki tu, iyo. Buliah den, iyo. Ah, iyo, itu nampak den. Nampak tadi mah, manjinjiang ka pai balanjo. Iyo, memang. Acik nyo ka pulang dak? Beko apo den ko? Oh, den pulang lah yo. Memang. Beko berang nyo beko. Ah, itu. Kalau mode itu Malintang mah Yeni. Ado nagiah lo ko bisuak. Itu ah. Di ma ko maisi kodam tu? Agiah tahu lah den mah. Awak bakawan mah. Woi, tu ah. Yang dukunnyo nan namo Bandaro, yang di tangah sawah tu mah Mimi. Ado tangah sawahnyo baru tibo tu mah. Dukun hebat tu mah, santiang. Bandaro nan tangah sawah tu. Ka situ ko maisi? Iyo. Ah, tu syarat-syarat kan aman-aman ya kan? Eh, nyo ndak. Syarat ko praktis, ndak ado nan ribet-ribet doh. Pokoknyo aman sajo dek inyo. Tanang sajo. Patuah. Oh, kalau itu tanang lah ko. Wah, den lah siap, den siapkan sudah lah. Iyo, Besti. Beko kau anta lah den sinan. Eh, den pai lah yo, Ni. Beko ndak samo lah den agiah kodam tu. Iyo, lai kodam tu samo rancaknyo, yang penting pitih, pitih cek den lo. Iyo, pakak talingo. Beko anta lah den sinan. Aden pai lah. Lah, lah, pai lah situ lah yo. Luruih se jalan tu. Pokok kalau indak, eh, paja aku lun jadi ado mangecek leh. Aden iyo mah. Den pai sorang, den baok pitih, den pai ka Pak Bandaro, dukun kodam. Ha, bisuak tu Malintang, patuah lo den pai balanjo, bali kopi, bali gulo, bali lado.